El cachorro estaba solo. Música, no había casas cerca, no había autos, no había gente mirando, solo una carretera de tierra, música, sol cayendo sin misericordia y un cachorro pequeño temblando, música, con la patita levantada. Raúl bajó la mirada. Era policía desde hacía años. Había visto, música, accidentes, peleas, injusticias, pero nunca había visto algo así. El cachorro no ladraba. No gemía, no corría de un lado a otro, música, solo estaba ahí mirándolo con los ojitos cansados, con una lágrima resbalando, música, por su cara sucia, con esa patita levantada que no pedía juego, pedía algo más. Música, Raúl pensó lo primero que cualquiera pensaría, que tenía hambre, que quería agua, que buscaba caricias. Música, se agachó un poco, estiró la mano con cuidado. Tranquilo, pequeño, música, el cachorro no se acercó, no dio un paso y eso fue lo primero que no encajó, música, porque los perros hambrientos se acercan, los perros sedientos se acercan, los perros asustados al menos, música, retroceden, pero este no. Este dio medio paso y luego miró hacia atrás. Raúl siguió la mirada. Nada, solo polvo, silencio y una línea larga de camino perdiéndose en el horizonte. El cachorro volvió, música, a mirarlo, levantó otra vez la patita y ahora, con esfuerzo, música, dio 2 pasos en dirección contraria a Raúl. Luego música, detuvo. Esperó como si dijera, ¿vienes o no? El policía sintió un nudo en el pecho. Oye, murmuró. ¿Qué haces? Música, el cachorro volvió. No corrió, caminó lento, se notaba cansado. Música, llegó hasta Raúl, le rozó la bota con el hocico y volvió a girarse. Otra vez esa mirada hacia el camino. Raúl música, quedó inmóvil. Algo no estaba bien. No era un perro perdido. No era un perro abandonado. Al menos no solo eso. Había urgencia en sus ojos. El sol pegaba, música, fuerte. La lengua del cachorro estaba seca. Su cuerpo, demasiado delgado para ser tan joven. Raúl miró el reloj, no sabía por qué, pero sintió que el tiempo importaba. Pequeño, susurró, ¿qué quieres? El cachorro no respondió, música, con un sonido, respondió caminando. Avanzó unos metros, se detuvo, volteó, música, esperó. Raúl dio un paso, el cachorro avanzó otro poco y entonces, por primera vez, Raúl sintió algo que no había, música, sentido en mucho tiempo. Miedo, no por él, sino por lo que podía estar al final de ese, música, camino. Porque los animales no piden que los sigan, a menos que no puedan volver solos. El cachorro se tambaleó, casi cayó, pero se sostuvo, música, como si supiera que no podía darse el lujo de caer ahí. Raúl respiró hondo, miró a su alrededor. No había señal, no había nadie más, solo él y ese cachorro que parecía cargar algo demasiado grande para su tamaño. Está bien, dijo finalmente. Te sigo. El cachorro no saltó, no celebró, simplemente, música, siguió caminando. Eso fue lo segundo que heló a Raúl. Porque los perros, música, entienden cuando alguien decide ayudarlos. Y este actuó como si, música, supiera que aún no estaban a salvo. El camino se volvió más estrecho, música, más seco, más silencioso. El cachorro caminaba unos metros, música, adelante, se detenía. Esperaba. Raúl empezó a notar detalles. Huellas en la tierra, marcas, música, arrastradas, un olor raro en el aire, algo viejo, algo que no debía estar ahí. Música, el cachorro bajó la cabeza, caminaba más lento ahora. Raúl aceleró, música, el paso, ya casi murmuró sin saber por qué y entonces pasó. El cachorro se detuvo en, música, seco, no avanzó más. Se quedó rígido, con las orejas bajas, con el cuerpo tenso. Raúl sintió como, música, se le erizaba la piel. Porque cuando un animal llega hasta donde puede, no es porque haya terminado el camino, es porque ahí, música, empieza lo peor. Raúl dio un paso más y en ese momento entendió que el cachorro, música, nunca estuvo pidiendo ayuda para él. Estaba pidiendo ayuda para alguien que no podía moverse y lo que Raúl, música, estaba a punto de encontrar iba a cambiarlo para siempre,
porque lo que Raúl escucha, música, continuación no debería existir en medio de la nada. Raúl no sabía en qué música momento el silencio empezó a pesar tanto. Al principio el camino era solo música, eso, un camino, tierra seca, piedras sueltas, el sol todavía alto quemando la piel. Pero después de unos minutos, música, algo cambió. No fue un sonido, no fue una imagen clara, fue una sensación, como si el lugar no quisiera que alguien, música, estuviera ahí. El cachorro caminaba delante de él a unos cuantos pasos. No corría, no, música, volteaba a jugar, caminaba con propósito. Cada cierto tramo, música, se detenía, volteaba, esperaba a Raúl y cuando el policía se acercaba, seguía. Música, Raúl empezó a notar lo lento que iba el animal, demasiado lento para un cachorro. Sus patitas música, hundían un poco en la tierra blanda. A veces tropezaba con piedras pequeñas. En una ocasión casi cayó de frente. Música, Raúl estuvo a punto de cargarlo, pero algo lo detuvo. El cachorro, música, levantó la mirada justo en ese instante. No fue miedo, no fue rechazo, fue insistencia, como si dijera, todavía no. Música, sigue. Raúl apretó la mandíbula. Está bien, susurró. Tú, música, mandas. El camino se volvió más angosto. La vegetación empezó a desaparecer. Ya no había árboles grandes, música, solo matorrales secos y pasto amarillo. El viento levantaba polvo, el aire se sentía pesado. Raúl miró hacia atrás. La carretera principal ya no música, veía, solo una línea irregular que parecía no llevar a ningún lado. El cachorro se detuvo otra vez. Esta vez tardó, música, más en avanzar. Respiraba rápido, demasiado rápido. Raúl se agachó un poco. Oye, dijo en voz baja. Música, ¿estás bien? El cachorro no respondió, simplemente siguió. Música, Raúl empezó a sentir una incomodidad que no podía explicar. No era miedo a una emboscada, no era temor, música, físico, era la certeza de que ese no era un lugar al que alguien llegara por accidente. Música, el silencio se volvió absoluto. Ni pájaros ni insectos. Nada. Raúl recordó algo que un veterano le había dicho años atrás. Cuando, música, el campo se queda en silencio, algo anda mal. El cachorro bajó la cabeza. Sus orejas se pegaron al cráneo. Raúl notó algo en música, el suelo. Huellas, no de personas caminando, sino marcas irregulares, como si algo hubiera sido arrastrado. Raúl se detuvo. Se inclinó para ver mejor. Música, las marcas seguían el mismo rumbo que el cachorro. El nudo en su estómago se apretó. Música, no me gusta esto, murmuró. El cachorro avanzó unos pasos, música, más, luego se detuvo de golpe. No se sentó, no se echó, se quedó rígido. Raúl levantó, música, la vista y entonces lo escuchó. No fue fuerte, no fue claro, fue apenas un sonido, como un roce, un quejido apagado. Raúl contuvo la respiración. ¿Escuchaste música, eso? Preguntó sin pensar. El cachorro no volteó, sus patitas temblaban. El sonido volvió, música, más claro ahora, un gemido bajo, roto, cansado. Música, no venía del suelo inmediato, venía un poco más adelante. Raúl sintió, música, cómo se le erizaba la piel de los brazos, porque ese sonido no era de un animal libre, era de algo que llevaba mucho, música, tiempo sin moverse. Raúl dio un paso, el cachorro dio otro, luego, música, otro. El camino se curvó ligeramente. Raúl empezó, música, a distinguir algo entre los matorrales. Una sombra, no una música, figura completa, solo una forma irregular. El cachorro se adelantó, música, arrastrando un poco una pata. Raúl aceleró el paso. Ya casi, dijo, aunque no sabía por qué. El gemido volvió a música, escucharse más cerca, más débil. Raúl levantó la mano instintivamente, como si quisiera protegerse o proteger a alguien más. El cachorro música, detuvo justo antes de llegar a la sombra. Se quedó ahí, no avanzó más.
Raúl sintió que el corazón le latía en los oídos porque en ese momento entendió algo muy claro. Música, el cachorro no lo había llevado hasta ahí para que lo ayudara a él. Lo había llevado hasta donde ya no podía hacer nada. Solo música. Raúl dio un paso al frente y lo que empezó a distinguir entre el polvo, música, y las sombras le confirmó que aquel camino nunca estuvo equivocado, solo llevaba a un lugar que nadie quería, música, ver. Porque lo que Raúl empieza a notar en ese lugar no tiene una explicación sencilla. Raúl avanzó despacio, no porque tuviera miedo de lo que iba a encontrar, sino porque, música, algo dentro de él le pedía ir con cuidado. El cachorro seguía inmóvil, no ladraba, no se movía, música, ni siquiera volteaba. Estaba ahí con el cuerpo tenso, música, como si ya hubiera llegado hasta donde podía llegar. Raúl dio otro paso. El gemido volvió a escucharse. Música, más cerca, más débil. Era un sonido cansado, música, roto, como si viniera de un pecho que ya no tenía fuerza ni para pedir ayuda. Raúl tragó, música, saliva, miró al cachorro. «Es aquí», murmuró. El cachorro, música, no respondió con un gesto. Bajó la cabeza. Eso fue suficiente. Raúl apartó con la bota un poco de pasto seco, luego otro poco. El olor fue lo primero que lo golpeó. Música, no era algo fuerte, no era putrefacción, era un olor viejo, seco, música, de abandono, como el olor de algo que llevaba demasiado tiempo esperando. Raúl avanzó otro paso. La sombra empezó a tomar forma, no completa, no clara, solo un bulto, música, irregular, parcialmente cubierto por tierra, ramas y polvo. Raúl se agachó lentamente, música, y entonces la vio, no toda. Primero fue una música, pata, luego el contorno del cuerpo, después un movimiento casi imperceptible, un parpadeo lento. Raúl sintió que el aire se le iba de los pulmones. Música, era una perra, grande, delgada, con el cuerpo pegado al suelo como si ya no tuviera fuerzas para levantarse. Sus costillas se marcaban bajo el pelaje opaco. La lengua estaba seca, los ojos, música, abiertos, pero cansados, muy cansados. Raúl miró alrededor y música, entonces lo vio. La cuerda atada con fuerza a un tronco seco, gruesa, bien asegurada. No era una cuerda improvisada. No era un accidente. Alguien la había amarrado ahí. Música, Raúl apretó los puños. No susurró. No puede ser. La perra intentó mover la cabeza. No pudo. Solo dejó escapar otro gemido tan bajo que casi música, confundía con el viento. El cachorro reaccionó al instante. Corrió hacia ella, no música, rápido, no brincando. Corrió como alguien que ya había hecho ese camino demasiadas veces. Llegó hasta su lado, música, le lamió el hocico, le tocó la cara con la patita, se acomodó junto a su cuello. Música, la perra cerró los ojos por un segundo. Raúl sintió un nudo en la garganta, porque en ese gesto no música, había alegría, había alivio, como si la perra pensara que su cachorro había música, vuelto para despedirse. Raúl se acercó más, se agachó frente a ellos. Tranquila, dijo en voz baja. Ya no estás sola. Música, la perra abrió los ojos. Lo miró, no con miedo, no con música, agresividad, lo miró con una calma extraña, una calma cansada. Raúl notó música, algo más. El suelo alrededor estaba seco, demasiado seco. No había restos de agua, no había sombra suficiente. Música, Raúl miró el cielo. El sol ya no estaba tan alto. Había música, pasado tiempo, demasiado tiempo. ¿Cuánto llevas aquí?, murmuró música, sabiendo que no habría respuesta. El cachorro levantó la cabeza, miró a Raúl y en ese momento Raúl, música, entendió algo que lo sacudió por dentro. El cachorro no había salido a buscar ayuda por curiosidad, música, no había salido por hambre, había salido porque sabía que si no regresaba con alguien, su mamá no iba a sobrevivir. Música, Raúl sacó su botella de agua, destapó despacio, mojó sus dedos, los acercó al hocico de la perra. Ella apenas reaccionó, solo un pequeño, música, movimiento de lengua, débil, lento. Raúl sintió, música, rabia, una rabia fría,
porque aquello no era descuido, no era ignorancia, música, era crueldad. Miró la cuerda otra vez, bien amarrada, sin marcas de que alguien hubiera intentado soltarla. Raúl miró al cachorro. Fuiste, música, muy valiente, dijo casi sin voz. El cachorro se recostó junto a música, su madre. La protegía como podía. Raúl tomó su radio, lo apretó, no dijo nada, música, todavía, miró alrededor. El lugar estaba demasiado aislado, demasiado escondido, y entonces, música, algo lo golpeó con fuerza. Ese no era el primer sitio que el cachorro, música, había recorrido, era el último. Raúl respiró hondo porque mientras él estaba ahí arrodillado en medio de la nada, alguien en algún lugar había, música, decidido seguir con su vida como si nada, como si esa perra y ese cachorro no existieran. Raúl miró de nuevo la cuerda y supo que cuando todo terminara, eso, música, no podía quedarse así. Pero antes tenía que salvarlos. Raúl apretó el radio y justo cuando estaba a punto de hablar escuchó algo atrás de él, un ruido leve, pasos. Raúl, música, se giró lentamente porque en ese lugar, tan lejos de todo, nadie debería estar llegando. Porque antes de que Raúl pidiera ayuda, el pasado de esa perra empieza a revelarse. Y no es menos, música, cruel que su presente. Mucho antes de que esa cuerda existiera, mucho antes, música, del polvo, del sol implacable y del silencio, esa perra tuvo un nombre. Se llamaba Luna. Música, no porque fuera especial, no porque alguien pensara mucho en ello, simplemente porque sonaba bonito. Luna, música, llegó a esa casa una mañana cualquiera. Todavía era joven. Tenía los ojos, música, vivos, el pelaje limpio, la cola inquieta. La trajeron en la parte de atrás de una camioneta envuelta, música, en promesas. Aquí va a estar mejor, dijo el hombre. Los niños la van a querer, respondió, música, la mujer. Al principio fue verdad. Luna dormía en el patio. Le daban restos de comida. Los niños jugaban con ella después de, música, la escuela. No era amor profundo, pero era algo. Hasta que dejó de ser suficiente. El trabajo empezó a faltar. Las discusiones se hicieron más largas, los gastos comenzaron, música, a pesar y Luna empezó a sobrar. Primero fueron los olvidos, un día sin agua, música, otro día sin comida. Luego vinieron los regaños por cosas que, música, no entendía, por ladrar, por ensuciar, por existir. La dejaron más tiempo amarrada, cada, música, vez más lejos de la casa. Y cuando Luna quedó preñada, la paciencia se terminó. No vamos a cargar con más perros, dijo la mujer. Que se las arregle, contestó el hombre. Luna dio a luz en silencio. Nadie, música, la ayudó, nadie celebró. De los cachorros que nacieron, solo uno sobrevivió. Pequeño, débil, música, pero terco. Luna lo lamió durante horas, lo empujó para que, música, respirara. Se quedó despierta cuidándolo. Ese cachorro fue, música, todo lo que le quedó. Durante un tiempo la dejaron quedarse, no por compasión, sino porque aún no sabían qué hacer con ellos. Hasta que un día, sin avisos, sin gritos, tomaron, música, una decisión. El hombre sacó una cuerda del cobertizo. La mujer preparó la camioneta. Es mejor así, dijo ella, nadie se va a dar cuenta. Luna fue subida a la fuerza. El cachorro, música, apretado contra su cuerpo. El camino fue largo. Luna no entendía a dónde iban, pero entendía el tono, entendía, música, el silencio. La camioneta se detuvo en medio de la nada. No había casas, no había caminos marcados, solo tierra seca y matorrales. El hombre bajó primero, amarró la cuerda al tronco, la jaló con fuerza. Música, Luna se resistió, no por ella, por su cachorro. Ya, dijo el, música, hombre molesto. La mujer dejó al cachorro en el suelo. Que no haga ruido, murmuró, música, y se fueron sin mirar atrás, sin correr, sin prisa, música, como quien deja basura donde nadie mira. Luna intentó seguirlos, la cuerda la detuvo en seco, cayó. El cachorro chilló, música, Luna tiró, se lastimó, volvió a intentar nada.
La camioneta desapareció en una nube de polvo. Música, Luna se quedó ahí atada, confundida, con el cachorro temblando contra su cuerpo. La primera noche fue la peor. Luna no durmió, no cerró los ojos, música, solo escuchó el viento, los sonidos lejanos, el silencio que parecía tragárselo todo. El cachorro buscó, música, leche. Luna se movió como pudo. Le dio lo poco que tenía. Pasaron las horas. Música, luego los días, el agua se terminó primero, después la fuerza. Luna empezó a entender algo terrible. Ella no podía, música, moverse, pero su cachorro sí. La primera vez que él se alejó, Luna intentó detenerlo, gimió, se agitó. El cachorro regresó rápido, música, la segunda vez fue más lejos y la tercera ya no regresó, música, tan pronto. Luna esperó, escuchó, el sol bajó. El cachorro, música, volvió cansado, con la patita sucia, sin nada en el hocico. Luna música, lamió, no lo regañó, sabía lo que estaba haciendo. Y cuando el cachorro volvió a irse esa mañana, Luna entendió, música, que estaba apostando todo, no por ella, por él, por la mínima posibilidad de que alguien en algún lugar todavía, música, tuviera corazón, porque mientras Luna esperaba atada, su cachorro enfrentaba la noche más peligrosa de su vida. Música, el cachorro no sabía dónde iba, solo sabía que no podía, música, quedarse. La primera vez que se alejó de Luna fue por instinto, la segunda por necesidad, música, la tercera fue por desesperación. El sol ya estaba bajando cuando se dio cuenta de que estaba solo. No escuchaba la música, respiración de su madre, no sentía su calor, solo el viento seco rozándole, música, el cuerpo. Pequeño. El camino no estaba marcado, no había huellas claras, solo tierra dura, música, y piedras que lastimaban las patas. El cachorro caminó despacio, música, con el cuerpo cansado, con la cabeza baja, cada tanto se detenía, música, olfateaba el aire, giraba sobre sí mismo, intentaba encontrar el rastro de Luna, nada, solo música, polvo. El miedo llegó de golpe, no como un sobresalto, sino como un peso en el pecho. El cachorro se sentó, tembló, lloró en silencio, sin saber por qué. Música, luego se levantó otra vez, porque algo dentro de él empujaba más fuerte que el miedo. El hambre empezó a doler, música, no como una molestia, como un vacío que apretaba por dentro. La lengua estaba seca, los ojos ardían, el cachorro siguió caminando. La noche cayó rápido, el cielo se volvió oscuro. Las sombras, música, crecieron. Cada sonido parecía enorme, un movimiento entre los matorrales, un crujido, un soplido, música, lejano. El cachorro se detuvo, se hizo pequeño, no ladró, no corrió, música, esperó, nada pasó, siguió. Las patas empezaron a fallarle, música, tropezó, cayó, se levantó una y otra vez. En algún momento se recostó, música, sobre la tierra fría. Cerró los ojos, pensó en Luna, en su olor, en su respiración lenta, en el música, sonido que hacía cuando lo lamía. Intentó dormir, no pudo. Música, el frío se metía en el cuerpo, el miedo no lo dejaba. Se levantó de nuevo, caminó sin rumbo. No sabía cuánto tiempo había pasado cuando vio una luz a lo lejos, débil, intermitente. Música, el cachorro se detuvo, la miró. No sabía qué era, pero era distinta al resto de la oscuridad. Caminó hacia ella paso a paso. Música, la luz desapareció. Volvió. Desapareció. Otra vez. El cachorro avanzó hasta que las patas ya, música, no respondían igual. Entonces se escuchó un sonido nuevo. No era viento, música, no era un animal, era algo que vibraba. Un motor lejano. El cachorro sintió una sacudida por dentro. Música, no entendía qué era, pero algo le decía que ahí había personas. Corrió, no rápido, como pudo, salió de música, entre los matorrales y llegó al borde de un camino, una carretera. La luz, música, pasó frente a él, una camioneta, luego nada. El cachorro se quedó ahí sentado, mirando, música, esperando. No pasó nadie más. El cielo empezó a aclararse, música, poco a poco. El frío se fue. El sol comenzó a salir. Él
Cachorro estaba agotado. Música, tenía la patita lastimada, el cuerpo temblando. Pensó en regresar, pero no sabía cómo. Y entonces, a lo lejos vio música, algo distinto, un vehículo detenido, colores que no conocía, un hombre parado. El cachorro reunió lo último que le quedaba. Caminó hacia el paso a paso. Cada movimiento dolía. Música, cuando llegó, levantó la patita. No sabía por qué. Solo música hizo. Y cuando el hombre se agachó, el cachorro entendió que no podía fallar, porque si ese hombre no lo seguía, Luna ya, música, no tendría fuerzas para esperar otra noche. Porque ahora Raúl tiene que tomar una decisión que va más allá de su uniforme. Raúl no pensó en el protocolo, ni en el radio, ni en los reportes, música, ni en lo que debía hacer. Pensó en el cachorro, en la patita levantada, en la mirada cansada, en esa forma extraña, música, de pedir ayuda sin hacer ruido. Raúl se arrodilló junto a la perra. Tranquila, ya pasó, susurró. Aunque no estaba seguro de que fuera música, verdad, la perra apenas movió la cabeza. Sus ojos seguían abiertos, pero sin fuerza. Raúl sacó el cuchillo pequeño que llevaba en el cinturón. Música, lo sostuvo un segundo en la mano. Miró la cuerda. Era gruesa, vieja, bien apretada. Música, no era la primera vez que alguien hacía algo así, pero cada vez dolía, música, igual. Raúl cortó con cuidado. La cuerda se dio poco a poco, fibras, música, tensas. Un último tirón. La perra quedó libre. No sé, música, levantó. Raúl sintió el corazón apretarse. No, no, tranquila, dijo rápido. Música, apoyó la mano en su costado. Sintió el movimiento leve de su respiración. Música, seguía viva. El cachorro se acercó más. Se pegó al cuerpo de su mamá, le lamió música, el hocico, la oreja, como si quisiera despertarla. Raúl tomó la botella de agua, mojó su mano, música, otra vez, acercó el líquido con cuidado. La perra reaccionó un poco, música, más ahora. Un movimiento, un intento. Raúl respiró hondo. Aguanta tantito, murmuró. Música, ya viene ayuda. Tomó el radio. Esta vez no dudó. Central. Necesito apoyo, dijo con voz firme. Tengo una perra amarrada, música, en muy mal estado y un cachorro. Estoy en. Miró alrededor. No había referencias claras en un camino de terracería, música, rumbo al viejo encino seco. Sí, urgente. Silencio. Luego la voz al otro lado. Recibido. Mantente ahí. Raúl soltó el aire que estaba conteniendo. Música, miró al cachorro. Lo lograste. Le dijo en voz baja. El cachorro no reaccionó como Raúl, música, esperaba. No brincó. No movió la cola, solo se quedó junto a su música, mamá, como si supiera que todavía no podían confiarse. El sol bajaba despacio, la sombra del música, tronco se estiraba sobre la tierra. Raúl se quitó la gorra, la colocó cerca, música, de la perra para darle un poco de sombra. Pasaron minutos, 15, tal vez, música, más. Raúl miraba el camino a cada rato. El cachorro levantaba la cabeza cada vez que escuchaba música, un sonido. Entonces, a lo lejos apareció el polvo, música, un vehículo, luego otro. Raúl se puso de pie y levantó la mano. Cuando llegaron, explicó música, rápido. Nadie habló de más. Entre todos acomodaron a la perra con cuidado. El cachorro no se apartó ni un segundo. Música, cuando la subieron al vehículo, el cachorro intentó subir también. Raúl música, tomó con cuidado. Ven, le dijo. Vas con ella. El cachorro se acomodó junto a su mamá. Raúl música, cerró la puerta despacio y en ese momento algo cambió dentro de él porque mientras veía alejarse el vehículo, entendió música, que no solo había respondido a una llamada de ayuda, había cruzado una línea, música. Una que ya no le permitiría fingir que no vio nada.
Raúl se quedó ahí un segundo más, miró la cuerda cortada en el suelo, música, pensó en las manos que la habían amarrado y supo que esto no terminaba ahí. No mientras alguien pudiera abandonar así, música, y seguir su vida como si nada, porque mientras la perra lucha por sobrevivir, música, la verdad empieza a salir a la luz y no todos están listos para enfrentarla. Música, la noticia no tardó en correr, no porque alguien la música hubiera hecho pública, sino porque en los pueblos pequeños el silencio nunca dura, música, mucho. Una patrulla entrando a la clínica veterinaria, una perra en mal estado, un cachorro, música, que no se separaba de ella ni un segundo. Eso bastó. Raúl se quedó ahí más tiempo del que, música, debía. No por obligación, por inquietud. Vio cómo la perra era atendida, cómo le colocaban, música, suero, cómo revisaban con cuidado cada parte de su cuerpo. Está muy débil, dijo la veterinaria. Música, pero llegó a tiempo. Raúl cerró los ojos un segundo. A tiempo. Música, esa palabra pesaba. El cachorro observaba todo desde una esquina. No lloraba, no se movía, música, solo miraba como si necesitara asegurarse de que esta vez nadie iba a desaparecer. Conforme pasaron las horas, empezaron a llegar preguntas. ¿Quién los dejó ahí? ¿Desde cuándo? Música, ¿por qué nadie se dio cuenta antes? Raúl habló con algunos vecinos de la zona. Gente que pasaba de vez en cuando, gente que había visto una camioneta días atrás, música, gente que había escuchado ladridos y decidió no mirar. Poco a poco, música, las piezas empezaron a encajar. Una familia, un cambio de domicilio, una camioneta clara, música, una cuerda vieja. Nada heroico, nada, música, complicado, solo decisiones pequeñas que juntas se volvieron crueles. Música, cuando Raúl volvió a la estación, no se sentó, no tomó café, no bromeó como música otros días. Se sentó frente a la computadora y escribió cada detalle, cada hora aproximada, cada cosa que había visto. No exageró nada, no hacía falta. Lo que había pasado ya era suficientemente música grave. Mientras tanto, en la clínica la perra Luna empezaba a reaccionar muy poco, música, muy despacio. Abrió los ojos, movió la cabeza. El música, cachorro se levantó al instante, se acercó, le lamió la cara. Luna suspiró. Ese gesto sencillo hizo, música, que una de las asistentes se llevara la mano a la boca. Nunca había visto algo así. Murmuró. Ese cachorro la sostuvo, música, viva. Raúl escuchó eso después y algo se le acomodó, música, en el pecho porque entendió que el rescate no había empezado con él. Había empezado mucho, música, antes, en una noche fría, en un cuerpo pequeño, caminando solo. Las autoridades localizaron a los antiguos dueños. No fue inmediato, pero fue inevitable. Música, negaron al principio, luego callaron. La cuerda habló por ellos, música, las huellas, el lugar. No hubo gritos, no hubo escenas, música, solo consecuencias. Raúl no sintió satisfacción, sintió cansancio, música, porque la justicia cuando llega no siempre repara, solo pone, música, un límite. Esa noche Raúl volvió a la clínica. No llevaba uniforme, no llevaba radio, solo entró, música, despacio. Luna dormía. El cachorro estaba recostado, música, junto a ella. Raúl se agachó. Hola, susurró. El cachorro levantó, música, la cabeza, lo reconoció. Se acercó un poco. Raúl, música.